Wahai para penghuni, ibu, bapak, anak, cerik-cerik sareng sami makejang, niki tiang jagi ngaturang canang sari, canang raka ring Betara sané malinggih driki. Adi tumbén gati ci teka jak dadu né. Adi sampai ngalih ke tempat iraga persemedian iraga ci lali. Tau dah bisa tuh kulit tegale nak. Ngalih né. Abu ai tama ngrabuk kadang ci tepuk ni negak kan singgah oké gitu. Tau, Wak, usang tadi pas latihan semedi dulu. Sing ada masalah tuh lah. Wih, Dut, latihan semedi apa sih busan, Dut? Paling ya latihan semedi pas yang orang ngarit ya. Badah, ci jak dadu bang walek oké, baru demen gati ci melesau. Men, Dut, bas tumbén gati oké ninggal cerita ciné latihan semedi, kan jelas mau boya oké, Dut. Ini, Wak, nah. Bang, nah, jak dadu, nah. Ibi kan rainan purnama Kajeng Kliwon Tumpek Kandak, iraga mataran di kayu di gedé ento, ditu bersemedi, mana iraga paica. Nih, paica apa tuh, Dut? Meh, paling aget paica pegat-pegatan sandal pakai Dut, lebih guna. Gimana paica batu? Ini paica batu apa tuh, Dut? Palingan batun sandal kalau kata gua. Ah, oké man, paica batu be segitiga kali sisi. Segitiga apa segitiga kali sisi? Nih, ini ngemanci batu gitu, Dut. Ah, palingan di boneng, Bang. Ah, ci jak dadu sing ngerti-ngerti. Ané ngemang batu né Sang Hyang Naga Widi Wasa. Ané nak ngemang batu né, segitiga né. Nah, men seken coba tingalin batuné, Dut. Né, né, ro, ro, ro. Lilik bané, ro, ro, ro. Né, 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 né. Ih, saja no. Men apa kegunaan batuné né, Dut? Ah, wak palingan ngono plesitan né, wak. Ada. Kegunaan batuné adalah penangkal gaib. Penangkal gaib apa né, Dut? Pang tawang nah, pang tawang né. Kegunaan batuné né bé melindungi tuan rumahé. Pang sing ngidih nasi, pang sing ngidih kopi, pang sing ngidih pis. Oké, ia né melindungi asal bé niat-niat ané merugikan tuan rumah. Pantes oké sing kena kopi ya mulai bener. Eh, sing, sing, mulai, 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 mulai. Sing, sing kéto artiné.